igama Msanneloz umfokasheza umungakazi ngikhulele ema-eyes ezingolweni umungangazi uzongazi ungangazi ngoba ngifuna ungazi lalela ungangabazi ngoba ngeke ngakumangazi and futhi ungizwe kahle hayi ngoba ngichoma inkinga yami lawo ukuthi ngiyathanda ukuyincoma nginandaba ungathini noma ungakhuluma kodwa la kimi wintwana efisa ukuma ngineskill esiphakeme nomqondo ophapheme even ngihlala ibhethi ngathi ngirekhoda ngiyidlalela ubuke ngiyabashiya labo mrap abathi angibamele ngabamela kanjani benenyawo ephelele imini inkunzi endala ngokufreestyle umadala lento ongayiqala kudala ngayiqala ngisafunda isigela ayukuthi ngiyachoma nje ngithanda ukukhiphela bathi ngisoft and ngihumble kodwa phezu kwebhethi ngizokushiya njengobubble indlela engirapha ngayo ngathi upastor efunda iBhayibheli bathi ngingcwele vele ngcwele ngeke ungimele ngeskill ngiyile impano uthini lento isegazini ngithi ngakutshela wathi mina ngisehlathini egcwele ingonyama islow vele flow ukuthi bengisaqala ukudinwa amiye futhi again yeah out ngicheck imic ukube microphone umuntu ngabe ngithi Mike Tyson ngoba ngenza keep punch ama punch igama Msanneloz abanye bangibiza mrapper laba bangibiza mrapper bangibiza ngoba ngirapper ngumrapper and I'm proud futhi mengiperforma ngeke ngavumbuka eCrowd iklephe ukuze kuvele ihater ama haters thine senistaters sami ngiyasfrostani hip hop isegazini yo andizi labo mraphanyana abadisayo laba abadisayo yibo kanye ngibafekayo kodwa ngibakhonzile ngoba ibona abaklephayo salute marobane nani kunina lapha eyes igama Msanneloz ezingolweni lami kazi uphumaphi uwayo ungangazi plus igazi nginogazi kubantu shay rap ubhenga isicino ngizothweka lento esegazini kumina ngeke uzoyikhipha ungafaka umuthi okhiphayo ngeke uzoyikhipha iskill netalent ngithi konke kula kumina ungahlini ungakhala ngisho ungacinana kodwa kumele ukwazi ngeke uzoyikhipha and abantu abafani bayafana kodwa abafani lalela nqondo ukusenze ngafana ngeziqo ezenzo hayi ngokucabanga ende ngirengevari angifuni uqamba amanga yabona nje mina futhi akekho ngangitshela ukuthi ngibhale njani ngiflow njani ngiraphe kanjani phela lento kumavens kumele ifile uyiphile ukuze uzoyikhila ngisho bethe mayingena ngamalanzi uyayikhila mawuyibambe kanjalo mfana futhi uzowina kuyoba ufuze kwayimina phela lento eshawa slow ungayicava uzothi flop mabuza abakwaziyo bazokutshela ukuthi top all skill esiphakeme sidinga ulobo ophapheme ukhande sobe emqondo ukuze kuphume into enomqondo ezwakala enama-lines afanayo ahambisanayo njengoba ngirapha nje mina ngirapha ngisemoyeni kodwa ngisho ngofti ngisho indawo ngihlala emoyeni skill esiphezulu ngibonga nayo phezulu ngirapha nje kungenxa yakho phezulu ngishaya irap phezulu and ungangibhayizeli ngizokushaya ngomphezulu ngenza lokho kaShaka Zulu yo ngithi 1 2 ngicheck imic bro ngeke ngitsinde ngeke ngwise ngoba nginayo crew ngihamba ngedwa ngisabe lutho ngesenasi stro Msanneloz lo ongizwe kahle ungayijumpisi leni slow flow ngihamba kancane ngathi slow mo vele ngiyaziwa nangakini mini slow mo awuzama ukudisa uzobona mina ngundoda ngizokhonya ngizomashisa ngempela mongakhanyi ngizokubona this is my time I'm doing my things ngizokutshela uphinda ugcwale kimi uphenduka ugcwale bengizakutshela njengomphaya ngikubonisa ngisiya umkhaya salute marobhane sengiqedile ngamabhazi izimpela ngamaLondon Msanneloz nton buzz salute so Isibane Records Bruce Lee Gcwala